اللهم صل على محمد وآل محمد. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, тӀукӀа чӀечӀого чи вукӀине бегьуларевлъи, тӀукӀа чӀечӀого чи вукӀине бегьуларевлъи, ракӀу ракӀинавун гӀадамазда чӀалулевлъи, гӀемер квани гьуцӀцӀуги. Гьелъ неца кидаго абула, разнообразие букӀине ккола, гьеб бичӀчӀуларо я гьалцуяза, я далцуяза, я гъалцуяза. Неца абидал тӀукӀа чӀечӀого асул хӀубада, асул хӀубада, асул хӀубада гӀадамазда ккезе бугин цущинаб какилъгицин сураялъул бакӀалда цӀалулеб буго дегьаз асул хӀубадайин абун, нилъеца гъоб чӀалгӀизабизе рекъоларо щайин абунани, имам Шамилица гьаб ахӀун батанани, дуба сияралъул тӀухьдузда, окопал рухъулел заманиялъ хандакъалъул къуялъ ансараз аварагасе ахӀарабги буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозул хӀакъалъулъ абурабги буго, гӀемер-гӀемерал цӀакъа-цӀакъал жал руго, амма тӀукӀа чӀечӀого цугу багӀар гьали чурпа усулала, цугу багӀар гьали чурпа усулала, цугу багӀар гьали чурпа усулала. ГӀадамазда чӀалулел гӀадат букӀула, гьелъ нилъеда Аллагьас Къуръаналда бихьизабулеб буго, дагӀиясул стол букӀине кколеблъи гьанибехун цо дагьаб гьуцӀцӀу, гьанибехун цо дагьаб икра, гьанибехун цо дагьаб чурпа, гьанибехун цинги цо дагьаб ражи, гьанибехун цо дагьаб салат, гьанибехун цинги цоги батӀияб цоги жо гьуинлъи, гьединан берцинго гӀуцӀаравлъун гӀадамазул гӀишкъуги хиялги жинде ккезе. Гьеб бицулаго бетӀерги нижер хъахӀлъулеб буго, бицун бичӀчӀулел чиги дагьал гурони ратулел гьечӀо, кинавго лъугьула цинги, как будто нижеца гъоб асул хӀубада гӀудубигӀан гьабулеб хӀисабалда данде гаргадизе. Яри гӀакълу щвезе заман щунечӀищ нилъее? ЛъикӀаб жо буго асул хӀубада, амма лъикӀлъиялъеги гӀурхъи букӀине ккола. ЛъикӀаб бугин абун рачӀаха цинги какил сураялъул бакӀалдаги гъов цӀалилин, рукугӀ-сужудалдаги гъов цӀалилин. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бихьизабураб киниги, нилъеда имамзабаз бихьизабулеб бу, жалго вализабаз, шайихзабаз бихьизабулеб бу. Аллагьас Къуръаналда жани гьеб гӀатӀидабун нилъе баян гьабулеб букӀигун цадахъ, нилъедаги лъазе ккеларищ тактика, къагӀида гьеб бичӀчӀизе заман щунечӀищ? Неца гьаб щай абулеб? Щайгурелъидал мех-мехалъ ниж кӀиго балагьалда гьуркьур ратула. Гьанисан тӀарикъаталъул абулел бичӀчӀи гьечӀезул балагьалда гьуркьурги, хӀакъикъаталда однобок абухъеха цо жо байбихьулеб бухизе, гьаб рахъалда тӀарикъаталъул гурес салафиял абуралги цо рахъ жал лъугьулел бухизе, жодоцаги исламияб дин гьабун бугеб общий куцалъ калекалъун, инвалидлъун, гӀадамазда сурукъаб куцалъ жиб бихьуледухъан. Гьеб буго нижее гьанисан абизе бокьараб жо, нилъ рукӀине ккола нилъеца бицараб столалъул мисалалда берцинго нилъеца нилъер исламияб рукӀа-рахъи къачӀалеллъун, халкъалда нилъеца нилъер магӀнавияб, динияб туканги бихьизабулевлъун супермаркеталъул мисалалда кинавниги инсанасе къварагӀанщинаб хӀажат жаниб бугеб. ХӀажат жанив бугеб. ЦохӀого цохӀо таварлъун гуро гъуба жаниб бугеб, щив жаниве къуланиги гъобго тавар батулеб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца исламияб дин халкъалъе мукъсанаб куцалъ баян гьаби ва гӀадамал исламияб диналде дагь гурунани рачӀунгутӀи, рачӀулелги жал гӀемерисел жал нилъ рихьиялдалъун жал лъугьи щакдаризеги. Хьул буго гьаб битӀун бичӀчӀили нижеца бицараб жо абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб.